Motorista seidauk kumpre regra hodi la tula no la hatún pasajeiru iha parajen ne'ebé governu prepara. Situasaun ida-ne'e akontese tanba parajen iha Dili laran 10 de'it. Iha tinan ida-ne'e, governu konstrui parajen 10 iha kapitál Dili, no Diresaun Nasionál Transporte Terrestre husu ona ba motorista sira atu tula no hatún pasajeiru iha parajen ne'ebé iha. Maibé motorista balun la kumpre karta sirkulár husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, tanba parajen uitoan de'it, no iha fatin balun seidauk iha parajen. Ho distánsia ne'ebé dook, dala ruma ami bá eskola tarde ou kursu tarde, ema bele haruka ami fila. Entaun ida-ne'e fó impaktu boot ba ami-nia estudu sira. Tanba ne'e estudante husu governu atu hatún espasu ida-ne'e haree di'ak tanba estudante barak maka liu husi fatin ida-ne'e. Se karik ita-boot sira fó ami bá hein distánsia ne'ebé dook ne'e, ami-nia estudu ne'e dala ruma bele impaktu tanba ho distánsia ne'ebé dook ne'e fó atrapalla ba ami-nia estudu. Ami rekoñese katak ida-ne'e distánsia dook tanba ami, se ema seluk iha transporte privadu iha ne'e di'ak, ami sira hanesan moris sa'e mikrolet entaun ida-ne'e fó impaktu ba ami. Tuir ha'u haree, no iha Mandarin, iha Bemo hotu-hotu putar ne'e, presiza kria halte iha ne'ebá, no presiza kria halte iha fatin ne'ebé maka besik estrada ou fatin ne'ebé maka ema sempre akumula barak, atu nune'e ema hotu-hotu bele enkontru an hamutuk iha ne'ebá atu nune'e bele hein kareta. Ida-ne'e hanesan fó impaktu ne'ebé la di'ak mai ami, entaun presiza kria tan halte balu iha diresaun Manleu mai to'o plaza. Entaun presiza kria tan halte balu iha Delta sira, iha LM Loes sira, atu nune'e ema hotu-hotu labele bá hein iha fatin atu nune'e halte barak atu nune'e ema hotu konsentra hamutuk hodi hein kareta ou mikrolet sira atu nune'e sira. Balu iha tun ba Jardín, tun ba ne'e lampu merah ne'e. Tenke halo ida-ne'e, tenke asegura ami sira iha ne'ebá. Ne'e para la'o tun mai besik. Se karik ami hela iha ne'ebá mak ami mai hein ne'e, ne'e sente hanesan dook. Kria fali fatin ne'ebé mak besik, halte ne'ebé mak besik, liu iha fatin ne'ebé mak pasajeiru ou komunidade sira atu hala'o viajen bá hein iha fatin ne'ebé mak ita bá karik, atu termina fatin ne'ebé mak ita bá karik, ita bele, atu nune'e ita bele la'o ita-nia. Tanba ne'e motorista sira husu ba governu atu aumenta tan parajen iha Dili laran. Karik dehan sira planu hanesan ne'e ne'e, loloos sira tau halte ne'e tenke tutuir malu. Ezemplu husi STM mai ne'e ne'e, labele halo distánsia ida ne'ebé ke dook tanba penumpang ne'e ne'e sai kareta ne'e tuir sira-nia hakarak. Sira sa'e mós tuir sira-nia hakarak, tun mós tuir sira-nia hakarak. Se wainhira ami sira tau distánsia ne'ebé ke dook, ami tula ema mós susah bá hatún iha ne'ebá ne'e ne'e oinsá. Tanba sira penumpang ne'e ne'e tun ne'e tuir sira-nia hakarak de'it. Tau mak labele distánsia ne'ebé ke labele dook liu. Karik sira atu tau, tau distánsia ne'ebé ke besik tanba ne'e la'ós hanesan bis. Ne'e para ita tau halte ne'e distánsia dook, ou ema atu bá hein hamutuk iha ne'ebá. Parajen 10 iha Dili, Ministériu Transporte no Komunikasaun aloka osan besik tokon 100. Fatin ne'ebé Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre harii ona parajen, mak hanesan iha parte Comoro, Aimutin, Kampung Alor, Vila Verde, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia oin, Matadouro, Eskola 4 de Setembru nia oin, Igreja Katedrál nia sorin, Caicoli, Kuartél Jenerál nia sorin, no Balide DNTT nia oin. Maibé GMN nota katak iha motorista balun ne'ebé seidauk kumpre karta sirkulár ne'e, hodi la hatún pasajeiru sira iha parajen. Dilma Suzeti, Juliana Maria, GMN.